Os, ntawm no ib tsoom phooj ywg cov mloog sawv daws, ua ntej no kuv tsis muaj dab tsi tab sis kuv yuav hais ib zaj dab neeg uas thaum ub muaj ib pab kwv tij, peb Hmoob mas thaum ub yeej tsis txawj sib hlub los los rau tiam nim no peb thiaj tseem tsis txawj sib hlub. Mas muaj peb tug kwv tij ces txog thaum kawg kuj tsis sib hlub kuj muaj kev sib ntxub sib chim uas yeeb ncuab thiab. Yog li no kuv yuav muab zaj dab neeg qub qub puag thaum ub no los hais ua kev mloog kev kawm ua si rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntuj thaum ub ces txawm muaj peb tug kwv tij, niam txiv tuag tas lawm, ces ob lawv peb tug kwv tij twb loj tiav hluas ntsuj ntsug lawm no ces tus tij laug txawm hais tias, Ob tug kwv peb twb loj tiav hluas ntsuj ntsug lawm ces yog li no peb txawm nyob dawb li no xwb mas ntshe txog thaum kawg peb muaj poj muaj sev ntshe peb yuav tsis txawj ib yam dab tsi. Peb yuav khwv tsis koob poj niam me nyuam ces ua no na, yog neb pom zoo thiab ces peb mus nrhiav kev kawm na. Tso tag kis tu nra, tso kuv coj neb peb mus nrhiav kev kawm. Mus dab tsi kawm yuav ntxim yuav koob yus lub taub hau yuav koob yus lub neej tom ntej ces kawm tas huv tib si. Ob tug kwv los kuj pom zoo thiab na. Tus tij laug ces hu ua Pov Tooj no na, tus nrab ces hu ua Pov Hlau no, ho tus yau ces hu ua Tswb Lwm Yej no. Ces ob no tshais tas lawv peb tug kwv tij txawm tu nra txawm npaj siab mus lauj no ces mus txog pog ib tog kev ces tseem muaj peb txoj kev tshuam ces tus tij laug txawm tias, Tej zaum peb yuav sib ncaim qhov no ces kuv ua tij kuv mus txoj pem kawg pem toj no na, ho Pov Hlau ces mus txoj nruab nrab na, ho Tswb Lwm Yej koj yau koj mus txoj nram kawg os. Peb mus kas nuv 3 xyoos na. Ces peb kawm tau dab tsi los rov qab los nyob qhov no na, tus twg xub los txog qhov no tos na, peb mam rov qab mus tsev. Ces lawv txawm mus lawm lauj, lawv txawm mus ces mus kawm, nyias mus nrhiav nyias chaw kawm li ntag. Mus lawm tau 3 xyoos ces txog hnub uas puv caij puv nyoog, ib tsoom phooj kwv tij ntawd lub caij sib teem rov qab los txog ces rov qab los zaws ces nyias los txog ntawm txoj kev tshuam ntawd ces rov qab los sib tos tas rau ntawd ces los tas rau ntawd lawv peb leeg puav leej rov qab los tas li qub lauj. Ces Pov Tooj txawm hais tias, Pov Hlau thiab Tswb Lwm Yej, neb kawm tau dab tsi? Ces nkawd tias, Kawm tau ib leeg ib me ntsis thiab. Ua koj kawm tau dab tsi tij laug Pov Tooj? Tij laug Pov Tooj ntawd txawm hais tias, Kuv ces ob tug kwv, kuv kawm tau lus nas lus noog na kuv. Pov Hlau ne kawm tau dab tsi? Pov Hlau ces kawm tau ciaj kawm tau tuag na Pov Hlau. Yog hais tias ciaj ces ciaj, hais tias tuag ces yuav tsum tuag xwb. Ob, yog li no mas zoo, Tswb Lwm Yej koj ne? Kuv kawm tsis tau dab tsi li ob yawg tij, kuv ces kawm tau qhov hais tias mus deb npaum li cas tseem yog qab teb rau qaum teb, ntiaj teb no rau qaum ntuj los yog qij muag ces plos mus xwb ces tib pliag xwb las, tshwm plaws xwb las. Ces ib leeg tsuas kawm tau ib yam no xwb las, yog li no ces kuj zoo los mas. Ces lawv txawm sib tham sib tham twb tsis tau tas ces txawm muaj ib pab ua lag coob coob ya puv ntuj nkaus los lauj, quaj ntsuag qees tim qab ntug los ces ob tug kwv txawm tias, Ua, tij laug Pov Tooj, koj twb hais tias koj kawm tau lus nas lus noog no, koj noog pab ua lag ntawd saib ua cas mus los coob tas npaum puv ntuj nkaus li, yog lawv mus dab tsi? Pov Tooj txawm noog no ces pab ua lag txawm teb hais tias, Qaum ntug mas huab tais muaj 300 tus nyuj 300 tus twm tuag pem, lawv mus noj hnyuv nyuj twm lawm qaum ntuj. Ces Pov Tooj rov qab los qhia ob yawg hais tias, Ua lag hais li lawm, ua lag hais tias qaum ntuj huab tais 300 tus nyuj 300 tus twm tuag ob puv ib nra liaj ces lawv mus noj hnyuv nyuj hnyuv twm no ces, Pov Hlau, koj twb kawm tau hais ciaj hais tuag, tsa tau ciaj hais tau tuag no, peb npaj siab nrog cov uab lag mus no ces Tswb Lim Yaj tias mus los tau los mas, uas kuv twb kawm tau qi muag plos ces qaum ntuj los yog peb qi muag tag nrho peb plos ces tib ntsis xwb los kawg 30 nas this tej xwb peb yeej txog lawm os. Ces lawv cov kwv tij txawm tau loo, yog li no ces peb tsis mus tsev tso, peb mus hauj lwm tso. Lawv peb tug kwv tij txawm qi muag tag nrho plos ces plos ceev ceev tib chim xwb ces tshwm plaws qaum ntuj tiag lauj, pab uab lag nyuam qhuav mus txog tas thiab xwb. Uab lag ces tsaws dub vog npaj noj npaj siab noj hnyuv nyuj hnyuv twm yuav tho plab nyuj plab twm noj lauj no ces ob tug kwv, tus kwv thiab tus tij laug txawm tias Pov Hlau, koj tsa tau ciaj hais tau tuag no, koj tsa cov nyuj twm ntawd saib. Ua cas Pov Hlau mus tsa ces Pov Hlau txawm tias nyuj txiv huab tais 300 tus nyuj 300 tus twm na. Ob tug cawm seej tuaj txog lawm sawv no ces nyuj twm cia li nti zom zaws sawv tas lauj. Ces Pov Hlau rov qab kom tuag ces tuag tas. Ces lawv pheej tsa ntawm ob peb lwm ces txiv huab tais txawm muaj ob tug qhev tuaj mus ywg zaub nram vaj los ces txawm pheej los ntsia lawv tsa cov nyuj cov twm no ces ntsia lawv tsa tas ces txawm dhau dua pem tsev lawm ces txawm mus tham qhia txiv huab tais ces, Ob, txiv huab tais, los peb mus ywg zaub nram vaj los no muaj peb tug nyuag me nyuam Hmoob tuaj khaub hlab tuaj tsa peb cov nyuj cov twm hnav ciaj, nws hais tias kom tuag ho rov qab tuag tas lawm tiag. Peb twb ntsia tsa ob peb lwm puav leej laib tas nrho li ntawd tiag. Puas muaj tiag mas? Muaj tiag ho no ces, yog li no nej mus tos los kuv nrog tham seb. Ces tus mab tub qhe ntawd txawm rov qab tuaj tos Pov Tooj thiab Pov Hlau thiab Tswb Lim Yaj lawv hais tias, kuv txiv hais tias kom nej cov npawg mus pem tsev, nej mus nrog kuv txiv tham, kuv txiv muaj lus xav nrog nej tham no. Peb los tuaj deb tuaj thiab tsis muaj chaw so, mus los mus. Lawv txawm los txog pem tsev ces txiv huab tais txawm tias, nej tuaj cov hluas, peb tuaj, nej tuaj qhov twg tuaj? Ua, peb tuaj ntiaj teb tuaj na. Yog li no hnov cov qhev hais tias nej nim tsa tau nyuj twm ciaj hais tau nyuj twm tuag no, ua li puas muaj? Txawm tias, o, kuv nyuag kwv ntawd tsa tau hais tau los mas, nws mus kawm tau ciaj kawm tau tuag los los mas. Yog li no kuv ua neeg nyob qaum ntuj nyob ntiaj teb no txoj kev tuag tsis tau muaj leej twg pom li. Tsis hais kom kuv tuag, kuv mus xyuas txoj kev tuag saib zoo cas. Txiv huab tais txawm hais li ntawd ces, o, Pov Hlau txawm hais tias kom txiv huab tais tuag mus tso, txiv huab tais tuag mus ib hnub na, txiv huab tais mam rov qab xeev lawv rov los no ces, ua cas txiv huab tais cia li tuag tiag lauj. Txiv huab tais tuag mus tau ib hnub, txiv huab tais rov qab xeev los ces txiv huab tais rov qab nrog lawv tham tias, o, cov me nyuam lauj, sim neej no cas mus zoo tuag tas ib me sim neej no li mas lom zem tshaj plaws mus txog sab ntsuj plig mas tshaj saum sab nqaij tawv no cov me nyuam, lom zem tiag tiag, ntuj tsis pov khawv li ntag. Yog ua cas thiaj pov khawv los kom kuv tuag mus ob hnub sob, tsis pov khawv li os, lom zem dhau lawm. Mus txog sab ntsuj plig mas nkauj nraug mas ua npaim ua npau nquas paj nquas nraug mas nyob xwb tsis ua yam tsi li mas thiaj yog tsis nco qab txog rov qab los li. Npaj no kom kuv tuag mus ob hnub na, seb puas pov khawv tso. Ces Pov Hlau txawm kom txiv huab tais rov qab tuag mus tso, mus tuag mus ob hnub txiv huab tais mam rov qab xeev rov los. Npaj ntawd txiv huab tais rov qab tuag mus tau ob hnub ces rov qab xeev los ces rov qab los nrog lawv tham ces, los dhau ob hnub no los yeej tsis pov khawv li thiab yeej tsis tau txhua tej kev li, yeej ncig tsis thoob li mas. Sab ntsuj plig mas nkauj nraug mas ua npaim ua npug mas nquas paj nquas nruas mas pom tej ciaj tej tuag nyob tas pem li os. Lom zem dhau lawm, yus niam yus txiv nyob tas pem tib si, tsis pov khawv li. kom kuv tuag mus plaub hnub tsib hnub soj, mas rov qab noj saib puas yuav pov khawv lauj, cas mus zoo tuag tag npaum. Npaj no lawv peb tug kwv tij txawm hais tias, txiv huab tais muaj peb tug poj niam thiab ces lawv txawm tias kom txiv huab tais tuag mus tso, txiv huab tais lwj mus, txiv huab tais txhob los lawm lauj no ces, ua ciav, txiv huab tais tuag ces ua cas tuag mus tau peb hnub plaub hnub txiv huab tais xiav xiav lawm os, npau npau npua ntshav tuaj lawm ces lawv tias tsis khwv lawm, ua pas les lawm lauj npaj no. Cov tsij mus nrhiav, txiv qeej txiv nruas mus nrhiav zog tuaj yuav muab txiv huab tais ua dab ua qhua tsis sawv lawm na, lwj na, npau npau ntshav lawm ces cia ntev lwj xwb ntag lauj no ces ub tus twg saib los lwj dub xiav lub. Ces lawv cia li mus thov taw kev thov txiv qeej thov dag thov zog txhwj tsab kav xwm tuaj muab txiv huab tais ua dab ua qhua nta, tua nyuj tua twm tha lub ntees ntawd tas ces muab coj mus faus ces Pov Tooj txawm hais tias, Pov Hlau thiab Tswb Lwm Yej neb phau dig txiv huab tais muaj peb tug poj niam thiab ces peb aus ntag na. Kuv yuav tus niam loj tso, tus kwv nrab yuav tus niam nrab, ho Tswb Lwm Yej ces tus yau yuav tus niam yau ntag. Peb txoj hmoo peb txog los txog lawm peb yuav tau poj niam ntag, tej ntub ntu no phau dig peb tsis muaj niam muaj txiv tsa peb cuab peb yim thiab. Ces lawv txawm cia li yuav huab tais cov poj niam lub leeg yuav tug ces cia li nyob txiv huab tais lub tsev ces cia li ua txiv huab tais txoj kam ces nyob tau ib ntus ces cov kwv tij txawm sib sab laj hais tias, Peb nyob dawb xwb, peb tsis muaj dab tsi ces ua no na, txais peb tham poj niam tso, nyias qiv nyias poj niam nyiaj na, tso peb mus ua luam xav, peb mus ua luam seb kom puas tau me ntsis nyiaj los yug khauj khuam los rau poj niam me nyuam yuav noj yuav hnav thiab. Ces lawv cov kwv tij txawm, hmo ntawd ces lawv txawm nrog poj niam tham ces txais koj txais koj tus, kuv txais kuv tus ces taij ces poj niam muab nyiaj rau ces lawv mus ua luam lub. Ib leeg tau ib pob nyiaj ces noj tshais tas ces txawm sib tham tau loo hais tias, Neb taij poj niam puas muab nyiaj? Yog taij muab nyiaj no ces tus nra na, tau nyiaj lawm no ces tus nra peb mus ua luam. Ob yawg kwv yau txawm hais tias, Puav leej tau ib leeg me ntsis thiab. Ces lawv cov kwv tij txawm rov qab tu nra ces mus ua luam lawm. Txawm mus mus txog ib lub hem tshav ib lub tiaj ces txawm muaj peb txoj kev tshuam zoo li ntuj nram yaj ceeb no lawv mus thiab lauj. Ces tus tij laug txawm tias, Ob tug kwv os, rov qab txog peb txoj kev li ntuj thaum ub peb nyob ntiaj teb lawm thiab ces ua no na, nyias mus nyias txoj na, kuv mus txoj pem toj tso, Pov Hlau yog tus nrab, Pov Hlau mus txoj lub nrab tso, Tswb Lwm Yej koj yau mus tus txoj nram kawg. Mus tsim txiaj os, mus yuav tsiaj yuav txhu yuav dab tsi los xij peem ua luam dab tsi xij peem ua qhov kom muaj kas nplais na, txhob ua paub peev na. Peb nyuam qhuav los ua niam huab tais cov txiv tshiab tshiab thiab, yog tus twg tsis tsim txiaj tsam poj niam tsis yuav, poj niam muab xav lais na. Nyias mus nyias txoj kev, peb mus peb hlis na. Tus twg xub los txog qhov no, nyob qhov no tos na, peb mam sib xoom thov tas peb mam rov qab mus pem tsev na. Ua li, ob lawv cov kwv tij ces tij txawm mus tij txoj, tus kwv nrab txawm mus txoj nrab, ho tus kwv ntxawg txawm mus txoj nram kawg ces lawv lawm tas los mus ua luam ces mus tau peb lub hlis ces ob tug tij laug ces hmoov muaj ces ob tug tij laug mus tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi lauj, ces nkawd mus ua tau luam lauj, nkawd yuav tau nyuj tau twm tau qaib tau npua mas coob tag tag lauj, cab los mas ua nrees xwb nkawd yeej xub los txog ntawm qhov chaw kev sib tshuam ntawd nkawd twb los nyob ntawd tos. Tus kwv yau ces hmoov tsis muaj lawm, yawg mus ces cia li muaj mob tuaj lauj. Ces muaj mob ces yuav tuag daj ntseg li nyob tau mus nrog ob niam txiv Suav laus nyob tau peb hlis muab poj niam nyiaj siv tas lawm. Muag tshuaj muag ub muag no kho tas, nyuam qhuav zoo qaug doj qaug de ho daj ntseg li xwb tsis muaj ib qho zog li ces txog caij txog nyoog sib teem lawm ces yuav rov los ces quaj quaj lawm. Ces ob niam txiv Suav hais tias, Me tub, ntshe koj ob tug tij laug twb txog caij lub caij lub nyoog phav kas lawm ces ntshe nkawd twb los lawm los kuj tsis paub ces txhob quaj na, ua li no koj tuaj nrog wb nyob tau peb lub hlis no los koj muaj muaj mob ces muab nyiaj txiag siv tas lawm. Wb los ob niag laus khoom xwb wb tsis muaj dab tsi rau koj na. Ntim pob mov qhuav no thiab muab rab niag rauj tuam tshij no rau koj xwb, koj lam nqa mus. Ces ob niam txiv Suav txawm ntim tib pob mov qhuav thiab muab tib rab tuam tshij rau niag Tswv Lwm Yej xwb lauj. Ces Tswv Lwm Yej lam nqa rab tuam tshij los ces los txog ntawm kev tshuam cov kwv tij sib teem ces ob tug tij laug twb los khi nyuj khi twm mas tej pob ntoo tej ntoo ntawd mas khi txhua nrho ho nyob lwj ntxaws mas nyuj twm tswb mas nrov toog pob ntseg ntawd puv nkaus lub tiaj ntawd lauj. Ces yawg nqa tib rab rauj ho los tib tug xyu xyu xyaub los xwb ces ob tij laug txawm cem Tswv Lwm Yej hais tias, Tswv Lwm Yej, koj es ua cas mus ua luam mus ua dab tsi lawm ua cas tsis pom nqa ib qho dab tsi los li, tib rab rauj los qaug doj qaug de ho yuag zoo nkaus tus poj khais lawm xwb, yog ua cas lauj? Ob yawm tij laug, yog tsis muaj npoo ntshe twb tuag tsis los pom neb. Mob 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 tau peb lub hlis no nrog niam txiv Suav laus nyob ces muab nyiaj txiag muag noj muag haus kho kuv tas, nyuam qhuav zoo twb tsis tau muaj zog qaug doj qaug de no xwb thiaj tsis laib dab tsi. Yawg, tsis tas mus li os poj niam, tsis khe li os yawg, tsis tas rau koj xwb koj ntsia wb tej nyuj tej twm tej tsiaj no coob tsis coob mas twb tsis tau chaw khi tas koj ces muab poj niam nyiaj ua poob tas, tsis tas mus tsev li os. Ua neej cas mus liam tau npaum li. Ces Tswv Lwm Yej chim chim lauj, zaum tib pob ces ob yawg tij laug daws nyuj daws twm cab lawm lauj. Ces zaum tib pob ua dev xav quav nyob ntawm kev tshuam ces ob yawg tij laug lawm tsuab nyuj twb tus ntsiag tas puag tim ntug nras ces mam sawv lawv qab los mus. Ces ob tug tij laug mus txog tsev ces nyuj twm mas nroo twv qaib npua mas ua tau lag tau luam ntau tsis ntau li tsis tau kev khi, me qab vaj tsib taug nyuj twm khi puv tas ces Tswv Lwm Yej tus poj niam khiav khiav tuaj hais tias, Hlob, ua cas neb cab nyuj cab twm ntau npaum los, me tub txiv nej ua cas lawm? Ces ob tug tij laug txawm tias, Hawb yawg niam ntxawm, koj nyuag tub txiv ces muab koj cov nyiaj coj mus muag noj muag haus tas, mob mob ntxoov ntxoov siav tau peb lub hlis twb yuav tuag daj ntseg li xwb a. Nkag ntxuj ntxi txog nram kev ces tsis tau dab tsi li, nqa tib lub hnab rua ntawm tes thiab rab niag rauj khob nuj nrawv taug kev los xwb ces wb muab tsaws tsaws ces zaum tib pob nrad lawm xwb. Xyov yog puas los tsev los tsis los, seb pom hlub hlub no khiav khiav mus tos seb pom los tsev xwb lauj. Wb tsaws tsaws ces zaum tib pob nrad wb los wb nrau ntug nras wb ntsia nws tseem nyob nws qhov qub a. Ces tus poj niam los siab kuj zoo thiab kuj xav tias, Ab, puas chawj, lawv hmoov muaj lawv tsis muaj mob lawv tau lag tau luam, yus tus muaj mob lawm tab sis twb tsis tuag rov los no ces khiav khiav mus tos saib. Tswv Lwm Yej ces taug kev los ces chim chim lauj, tsoo pob zeb pob ca cov nyob ze kev ces tsis hais ib yam dab tsi li ntag. Pob ntoo roob rauj rau, ntoo los roob rauj rau, pob ca los roob rauj rau, cav thaiv kev los roob rauj rau ces pheej tsoo tsoo ntawd taug kev los ces muaj ib lub pob zeb luaj nkaus lub me nyuam phawv nyob nram qab ke ces Tswv Lwm Yej xav tib roob rauj rau ces pob zeb tawg rhe, tib rhawv zeb nyiaj nyob hauv ces yawg, yawg muab hu kiag los saib ces yog nyiaj tiag tiag qoom theb lauj. Rho los riam mus txiav xyoob los hnyiab pob tawb xav tauv chaw ces poj niam hu luj luav puag pem ntug nra tuaj ces, Koj txiv, koj puas tau los? Koj los los tsis los, cas tsis pom koj, kuv tuaj tos koj lawm. Hu hu tuaj ze ces yawg tias, Koj niam, txhob hu hu tsuag tsuag. Poj niam hnov khav, poj niam khiav tig toog tig toog tuaj txog ces yawg twb xa ntau fij lawm. Tsuag tsuag, txhob, muab cov khoom no coj mus xa tauv chaw tso. Ces ob niam txiv rau siab ntso muab rhawv pob zeb nyiaj ntawd ev tauv chaw tag nrho ces ob niam txiv mam mus tsev ces tsis qhia leej twg. Cas tau ib ntus ntsiag zog tom qab no ces ob tug tij laug muab cov luam ntawd muag tas ces Tswv Lwm Yej, ua cas nkawd ntsia Tswv Lwm Yej lub neej zoo tuaj lawm lauj. Tsev los pauv kiag ua tsev vij laj tsev kauj ho puas tag kab lauj, ci nplwb nplas lawm ho ntsa los iav, qhov rooj qhov rai los iav, vos los iav lawm ces ob tug tij laug txawm ntsia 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 ces txawm sib tham tias, Yawg, tsov toj ntawd ua cas koj xav li cas ua cas tsis mus ua luam tsis tau dab tsi cas tsam no nws lub neej ho zoo tag npaum li ua cas no? Ces ob tug kwv tij txawm sib tham, ob tug hlob txawm tham tias, tus tij laug txawm tias, Yawg, kuv xav mas tej uas yog rab rauj ntawd zoo ntag no yawg. Tej uas rab rauj ntawd yog zoo ib yam ntag, nws zoo rau rab rauj ntawd ntag. Rau qhov tias thaum wb tos nws los ntshav nqa tib rab rauj khob nruj nrawv taug kev los xwb na, es muaj tus qauv dab tsi no? Ces ob tug kwv tij khoob khoob khuab ces, Au, yog ntag, tau zoo yog rab rauj zoo ntag ua no. Wb khwv tswv yim na, mus xoo na, wb mus xoo tso nyiag kom tau yog rab rauj soj. Ces ob tug kwv tij txawm xuam hauv peev cai huab huam diaus ces txawm tuav tswv yim xoo tuaj nyiag yug rab rauj ces xoo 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 ces yawg muab zais hauv txaj hauv lub phav thawv hauv txaj ces ob yawg tuaj muab nyiag kwv laib kiag rab rauj lawm lauj. Ces yawg lub neej tab loo ntag lauj. Lub neej tab loo ces tab muab nyuj muab twm tua noj ces ib hnub noj ib tug ob hnub noj ob tug ces tua tas li los ces yawg lub neej ces nyiaj txiag los rho zuj zus saum ncauj hub tuaj mus ces tag lauj. Qaib npua tua tag, nyuj twm tua tag, nyiaj txiag rho tag, tshuav dev thiab miv nkaus xwb lauj tsam no. Ces hmo ntawd ces ob niam txiv txawm sib tham ces miv pw ntawm ntug cub ho dev nyob nraum zoov ces ob niam txiv txawm sib tham tias, Koj niam lauj, hlob nkawd lim hiam nkawd muab kuv rab rauj pov haum nyiag lawm ces wb lub neej xuaib tam sim no txom nyem tag npaum no ces hmo no wb muab dev, hmo no wb muab miv hlab tso, tag kis wb muab dev ua tshais thiab tso. Tsum los koj niam lauj, wb sau nra tawm mus laj leej lauj, txom nyem lawm. Ces niam tias, Koj txiv, txom nyem tag npaum no ces koj tsiaj txhu lwm yam noj tag, nyiaj txiag noj tag, qaib npua noj tag, tshuav ob niag dev thiab miv nkawd xwb ces koj txiv hais li los rhaub dej tso muab miv hlab, tsaus ntuj thiab miv ces ho me ces nyaj tsis ngaij, muab miv hlab tso tag kis mam hlab dev ua tshais thiab tso. Puas chawj lauj? Npaj no miv nyob ntawm tus cub miv hnov lauj, ces miv nyuaj siab ntag lauj. Ub, kam kub lauj, peb nrog dev tham seb. Miv tias, Dev, dev tsuas tsaug tsaug zog, txhob tsaug tsaug zog, kam kub na. Ua cas? Hmo no kuv hnov kuv txiv nkawd tham na, kuv niam twb mus ntxuav lauj kaub rhaub dej lawm, hmo no muab kuv hlab ces txom nyem heev lawm, tag kis ces muab koj hlab thiab ua tshais thiab ces tsum ntag, vim yog hlob nkawd nyiag kuv txiv rab rauj lawm, kuv txiv nkawd thiaj txom nyem tag npaum no lawm no ces sawv los khooj khua na seb ua cas na, kam kub na. Dev sawv tsees los ces, Yog ntawd ua cas? Yog ces wb tsis yuav muab hauj lwm kub sai tam sim los ntag lauj a miv. Kuv ces hmo no ntag no ho, twb rhaub dej lawm ha. Yog li cas npaj tswv yim na, npaj tswv yim mus thov txiv tso, txhob tseem muab hlab tso, hmo no wb tau los mus xoo rov qab mus nyiag kuv txiv rab rauj rov qab los seb puas laib tso. Yog tsis laib kuv txiv yuav hlab mas hlab. Tau los yog ntawd, ua li ntawd los ua li ntawd. Dev tias, Miv, koj ntej zov nas tom txha na, txhom kom tau ib tug nas rau wb mus ne. Rau qhov tias lawv coj mus zais ces tsuas yog zais rau hauv thawv npaum, hauv miaj loos npaum tej xwb ces koj thiab kuv ces ntshe yuav tho tsis tau ces koj mus txhom kom tau ib tug nas na ces kuv mus thov txiv nkawd tso, txhob txwm muab wb hlais rau hmo no wb mus ua qhov hauj lwm no ces ceev mus xoo seb kom tau tso, saib pom nyiag lawv rov qab los. Ua li los ua li ces miv mus zov nas ces dev txawm los hais rau Tswv Lim Dej hais tias, Niam thiab txiv, hnov neb tham hais tias hmo no yuav muab miv hlab rau, tag kis muab kuv hlab hauv tshais thiab tso. Hlob nkawd nyiag rab rauj lawm lub neej loo txom nyem heev lawm ces noj tag wb thiab ces tsiaj txhu lim liam noj tag tshuav wb xauv rau wb ces muab wb hlab thiab tso, neb sau nrag mus ua loj lees no. Tab sis miv los nyuaj siab tas zog, kuv los nyuaj siab tas zog, wb los hais koj, thov koj txhob muab dej tsawm txhob hlab tso. Miv wb twb sib tham tas lawm ces hmo no wb tau looj rov qab mus xoo nyiag koj rab rauj rov qab los rau koj na. Hlob nkawd yeej tsum cia hauv txaj xwb xwb. Ces wb nyiag kawg tsis tau no ces thib xu no ces neb yuav hlab wb los cas pees, wb mam qi muag tuag. Tswv Lim Dej tias, Yog neb muaj peev xwm nyiag tau ces yeej vim kuv rab rauj lawv nyiag lawm kuv thiaj xuas los txog hnub no tiag. Yog neb hais tias neb xum mus xoo kom tau mus nyiag kom tau kuv rab rauj rov qab los ces kuv kuj ua tos thiab tias noj zaub tsuag noj zaub kib roj tej tos. Ua li no txiv na, tau looj wb mus hmo no ntag. Dev thiaj li rov qab los, miv twb mus zov tau txhom lawm ib tug nas ces miv tsawv nkaus lawm ib tug nas txiv thaiv nas loj loj ces miv, Nas lawm, koj pom nrog wb mus xoo nyiag kuv txiv rab rauj rov qab los, yog koj tsis mus ces dev tuaj ib tog kuv tuaj ib tog ces ib leeg ya xwb ces tsum ntawd lawm. Nas quaj ces thov thiab lauj, Thov txhob ua ntawd, tau looj kuv mus thiab ntawd, qhov twg tawv kuv kaw ntag. Dev thiab miv thiab nas lawv teb maub tag hmo mus txog tom hlob lawv tsev ces lawv pw tsaug ntsiag tas ces dev tias, Miv, koj tes taw sib koj mus xauj, xoo seb nyob qhov twg. Miv txawm nkag mus ces miv tias, Thaum twg lawv hais lus ces kuv quaj no ces koj tom nraum zoov thiab na. Dev tias, Ua li mas. Coj niag nas mus xoo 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 tau nyob hauv lub thawv lauj, thiaj li rov qab los tias, Dev, xoo tau ntag. Pais nas, nrog miv pais. Ces nas nrog miv pais rau hauv ces nas kaw kaug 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 kaug, hlob nkawd tias, Ua, koj niam, tub sab mas cas zoo nkaus li nrov thawv nrov nrov. Miv miaub no hauv txaj tuaj ces, Au, vau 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 vau, nraum zoov thiab. Koj niam, miv thiab dev twb nyob ntawd yog muaj tub sab tuaj no tej zaum dev thiab miv zov lawm tsis ntshai, rov qab tsaug zog lawm. Nas rov qab kaw ceev ceev kaw ceev ceev ib ntsis kaw twb yuav tshab ces tab sis npaj ntawd kaw ceev nrooj ntag twb yuav tshab ces puag thaum rov qab hnov thiab lauj. Pom koj niam, ua cas nrov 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 qees tsam muaj neeg muaj tub sab na. Miv rov qab miaub no hauv txaj thiab, dev rov qab nram qab tsib taug thiab. Miv thiab dev thiaj nyob ntawd nyaj muaj tub sab los dev thiab miv taum ib yam no no, rov qab tsaug zog. Rov qab tsaug zog ces dev nkawd txhib ntshis nas kaw ceev nrooj tib pliag tshab ces rab rau nyob hauv tiag lauj. Ces miv tias, Nas, tsuag tsuag mus hais dev los dev thiaj muaj zog no ces nas thiaj li los hais tias, Dev, tshab lawm, tsuag tsuag mus nrog wb kwv hnyav lawm. Dev nkag loo mus ces nas thiab dev thiab miv lawv peb leeg ces leeg tuaj ib qho ces lauj kiag tau txiv rab rauj rov qab los lauj. Kwv thiaj li los tso plhuav nram qab cub ces tsa txiv thiab niam nkawd los saib ces laib rab rauj rov qab los lauj. Ces npaj no txiv hais tias, Au, koj niam lauj, thiab miv thiab dev thiab nas, peb nyob qaum ntuj no ces hlob nkawd siab phem lim hiam rau kuv, Nkawd pom kuv lub neej zoo ces ntshe lawv yuav txus loom kuv ib hnub ces kuv tsis tuag ib hnub ntshe yuav tuag ib hnub. Ces ua no na, peb lawm ntiaj teb na, peb mus ua neej lawm ntiaj teb, peb tso qaum ntuj hlob nyob peb tsis nyob lawm. Me nas me noog me qaib me npua me nyuj me twm me nyuj qus kauv lwj mos teb dais ntxhuav ntxhw yam twg, me noob qoob noob tsa, nplej pob kws, txhua tsav txhua yam. Tus twg zoo siab nrog kuv mus lawm ntiaj teb no ces peb lawm ntiaj teb, peb mus ua neej ntiaj teb, peb tso qaum ntuj rau hlob, nyob qaum ntuj ces ntshe kuv lub neej nce khwb thaum twg ces nkawd yuav txo kuv thaum ntawd ces kwv tij tsis sib hlub ces kuv txiav txim siab mus ua loj leej lawm ntiaj teb tso kom sib cuag tsis tau thiaj li thiaj tsis muaj tus txo kuv. Tsawg yam zoo siab nrog kuv mus ntiaj teb ces qi muag na ces tsiaj txhu, cov zoo siab nrog Tswv Lwm Yej los ntiaj teb ces qi muag tas ces Tswv Lwm Yej thiaj muab pus plos pus, qi muag plos pus cov ntawd los rau ntiaj teb ces thiaj los ua huab tais rau ntiaj teb lawm ces no peb ua neej nyob ces zaj dab neeg no mas kom nco txog hais tias tus twg ho muaj miv muaj dev no los kom hlub thiab, dev thiab miv muaj txiaj ntsig rau tib neeg lub neej puag thaum ntuj ub los lawm. Nim no neeg thiaj li rov qab muaj lub neej ua thiaj rov qab muaj noj muaj haus ib txheej rau ib txheej, ib tis rau ib tis los txog niaj hnub no no. Es zaj dab neeg kuv muab hais los kawg li no xwb. Npaj siab kuv ho yuav hais lwm zaj thiab rau lwm lub sij hawm peb mam sib ntsib dua.